malo. Padero hami, umalo doho. Sudido pangidan nami, hot do di beko. Nomor dembutusi, adora so pangidan hami no beko desi tortora nami. Alu ada memozo tua mata di bata. Maulaya tempat di homang pada nami, amang raja ni, saya tu malona mahoba. Ope asal lulu ada mang jo, sudah mang raja do inatan dia na lulu. Autung along pakuling nami, pangalakan nami di na urang dengke di ulau tadi bangsa sadia don. Mengalu-alu sudah mang tu mata raja do inatan suri pada. Maulaya tema di damang. Di bagasa seperti kanon bukan nami maulau di bagasa lasnero marhite kau nenguningan nang pinatopam. Alani hatani na tutur na mato siajur mula topa. Mula ni jol matubu perserahan ni jol mato. Mula ni jol matubu perserahan ni jol mana mangolu. Asam berbuka ulau nami di bagasa seperti kanon. Pada bang ma godang mula. Di damang mulai teman abang pargosi asam bersopa kami tudah mengkeraja songoni madawa kainata suribana. Tua-tua nama dok binuat tandolia binatu pingga pasu denggadu kami mengalia di pogun alaman nomor sangat nomor ton asa dapat kami aka pasu abang perkosi nami pai magotang lihat asa lihat panggawi lihat perhora asa di kami pun asut pai namang baru nami las pengalaman menila.
di tanah kana marhamaragi songoni mado derajani boru nami. Adoran so tau duti di pekaulon totong do hami magido sangap. Dihita kana marhamaragi lumobi maderajani boru nami. Dison nanay panatortoror tama parumaita doho yana kota. Anggo delata marsisiu kemanang si marsisabian. Las disoman no tapatari dahon sambil mangalian nakaholong ni rohata tu yana kota doho parumaita. Tersongoni manyan na upang idohami. Kalau nagabi marsisabi apa kita non sahalima manabi mahita do pasahato nakalong ni rata. Songoni mani do rako kaparsido liboha. Tapak kidos ni rohata. Ingota kapanupahiyon dihita kana marhamaragi nung katapatu panabudari. Alai baligani holong ni rohata nomor paromai do nomor yanakon. Petata baride mamuse menang na songon dia ata tapatu ba. Jadi songoni manang di raja ni boru nami do kabang boru nami. Leno nami do tikyo na kamang boru. Alai berjolo masa kami. Ate do sora boru. Gabi horas. Ni songoni ma. Amang pergosi nami asa hudu te hami ulon nami marhite lasni rohanami di bagai seperti kenon naik hubere kami majo panotor ni paromen nami do tanah kon nami on. Alani bajo sapur marmeme jo ba manang dideng didak kon dideng dideng gibain. Dideng didak kon. Mesti tidak bang. Sudah nager lekira yang jadi hahurangan anak koki doha morau dia aku solo ipea winangda marnilo marjomta tarsongo donga donga kina marsera marberlia ala sudah nager lekira yang jadi hahurangan Ariana Kodari, lama sekolah hokel lagi.
amang moro nami bere rohoti bebere nami saluhut mahamuna padogi hami ala sisada hasuhuto dohi takamang moro di ulau tadi baga seperti kenon inna rohanami anggota ringo tu hasatan di ulau tanon nasali makalo dohi ta di hasatan di ulau ta ala nu pasatami tikyo tu amang moro nami na poro nami berdus ni roha mamang moro Kita pinopornya punta si Raja Parna. Sada acara mahita dia kabariban. Jadi wah kita akabang satu binoan. Terus maroha? Jadi mau lihat mah raja ni hula-hula nami di pertikiano di pasar tamu tu kami. Songon. Batu dua dilas ni rohata. Dinataba bilang-bilang. Mau lihat nian bolong hudok sudi boru nung adisi berhubna alay nang pesongoni nasia samosir asa disok kita salutna gabe di perpunguan las nirohat tadi bagas atikyon kami pe akaworo muna tong dodo perlas niroha alay sidohonon nami kerja nami molotuk pe di pasar tamu tu kami pertikyanon anggo kami madok rodo kami song nabasato diaka tangan marsoba tu kamu di bagasa tikyon akarja nami molotukpe subuy hupatu bahami merhidiak ka si baenon holan tangan marsoba pe las marohamu raja di hula-hula nami apalagi do sidohonon nami tu kamu raja di hula-hula nami atau ngalani asabor hatita mano pa hula-hula ta amang parusik nami beda bang jo godang sobay. Godang ko namang godang unang maredi. godang bay godang sopay na dang marede ba namang bay
mau dia raja nami. Dan sudah na pulung yang kesusak kok dia. Dan sudah dia kauhum, dia kapabianan nami nasusah dia. Alay bertami yang mau tumat terdebata. Enggak jua ke arena mangihut. Dapat dihami, ya ka baga-baga nalomak. Asa dong patu paun nami, maradupok kamu, hula-hula nami sadu na terlumobi di ulon akalas niroha. Songoni ma siak kata, siak kami geleng muna aka raja nami, gabi majalah horas. Jadi malah tu mak, ala nak kengkeni nunga wala pokata di hita namrah marangi, songoni ma do di raja ni buru nami, bere do tibe bere nami. Ala sisa dah sehutot di hita di ulau di bagasan tekion, sahli mangapu mau baik kami. Jadi las sekali menon, las sadado hita mangido, guna kesehatan do si tio. Songoni ma perjolo pina botohon, dan di hita kana marha marangi, tari do tutu hata nina tua. Ani pagabe tu mandak ko sita doan, arita do gabe, tinggal do hita totong marsi paloloan. Nomor 2 sima di hita kana marha marangi, asa dapo ma di hita ke basamotan daring gani, asa boilam tu dingganda, pusadana rohata mangulaw na kaulaw ni roha, tu arayara ka na manguton. Molotung pesongoni dalam nami, pasahato kolong ni roha nami, balikan ni roha nami, marido pokita kana marha marangi, moliate ma di hita saluna. Songoni manang dia muna raja ni boru nami among boru nami, bere roti bebere nami. Tadado hamu kapa pasamot na ringgan. Dala ringgan do kana ni ulah muna sino na kapina muna. Tarida do tu kadia kapapena muna di baga sa pertikianon. Di na manotor hami hula muna. Ata ni tu ira na madot tinari da kada kamakade de ebeng. Manotor hami hula muna sa luhuna. Ibe kamu do mardonga kebeng. Nomor 2 tu sima kamang boru di sikadia kapapena munai. Lang terpatu pahami akasi benon nami la baru do pakamula. Alay paso-paso na siya debata. Sa jalo hamumay nagabi berlipat ganda. Doon namin mahata nila tua-tua na madok. Asar tiya na mula ni Ari si Bahasara na mula ni Bulan. Pinita di ulauta di baga sa sadarion. Isi hamu mangalaka. Husima dapotan aka pasarya. So kani mahata siya kami ula-ula muna. Pardong ang molade. Dos marohata te kamang baru. Tajalo mahasahata dos siya direte. Jadi so kani amang perkosin nami. Husi puli kami maulan nami. Marhita yun uningan na dong di julom. Paidamang hatan ini tuh ini nomor 2 binua tadi tio bina itu penguatan baik damang si tio pada butuh hasatan. Ubang ino kami dihita nomor hamarangi tong masa udurak kita di zon asa tojo raja ni hula-hula hula-hula na niya bagan. Marga si Mandoba na siya si Bolga. Rama mu raja na minung ang mga radi hami. Di haroro ni rajay. Sede. Upasata mi tikyo tulang. Se. Kemudian sangat mudah raja hula-hula nami seluruh. Moda tulang nami raja warubu. Tulang nami raja selajutak. Tulang nami raja dogoran. Songani ma hula-hula na martino dohot. Marbun dohot manurung. Hula-hula na bosor raja lubis. Asa saluran mahita. Laho manaboton gora-gora de maburuta. Lumobi madokat tubuh na di luaton. Asa sadahita laho manaboton na maburuta. Baingkot panumuno mo ni. Baru nabi, baru. Ini baru tak baru.
tulang si jalo titik marakup marga sinaga las mangiu matu rajai tulang nami marga marbun dohot bona tulang nami marga marbun doh segiro bona neri nami sinaga parbonan sinaga tulang rorobon nami marga purba songoni ma dohot akaula nami hula na marhabarangi si haloho las mangiu matu hula kanoposo songoni ma boboto kami dihamuna horang ni hula nami sahali masuk mahamuraja nami bersuara ma adamang dihita bonani hari ini gelek tasib bolonon marga sinaga marga nasya samosir udur mahita mang mangalusi jojo ni akka mang borot taon suang songoni mang dihita pinoper na putas tu luop posisya manarong si pokok kami di perbuluanon akka mang rajai nang soribada sa uduram mahita manggohi jojo ni pamurot to songoni ma pinaboto tu hita pinoper na putas tu luop posisya ma narong di perbuluanon siap bonaniari moliate tulang upasata mi mamusay tikion tubo na tulang nami marbun lohot sigiro mani mamang namalo nami asa huto-huto mohami hula-hula nami on bayin ko ng panamon bayin panamon niya mang bayin kau bayin
polisi. Oh, buat Habib.
hamu tokin hulai kami tikion. Jadi baru nami be, las pabola kamu mati karena lah hutulan dia kau udah tadi bagai seperti kenon. Baru nami. Hah? Satok kerja tulang ate, satok kerja tulang na. Ada tuang mangarade di penasida. Inna rohanami, ala nomor pengiduan nak nasida satokin di dokon. Yang kurang ni raja nami, jumolo roro kami ni apa satu nak kasopan nami lima ribu pekamuna. Marsuara jo amu, bado, adong do. Paham. Satokin itu tikio satokin. Ida iri. Tabahado. Satokin itu tikion. Taku so pahami de ulah namion. Upasa tambi tikitu kamu. Satu kedamang dah. Puji Tuhan, nunga mardalan acara pamasuk-masukan ni itu dison kami dison jongjong mewakili utusan ni Amang Bupati, do Ibu Bupati kebetulan Nasida lagi di Jakarta, Natari Borhat. Jadi sangat mata Nasida oti sesuatu non nang ipasahat las marohani pariben niba ay sahadi magpariben ala burusina kadohame alay om aku baru sipulon ngahi ahami na jud kanon tiki kampanye kan. Jadi songoni ma hatas yan hami semoga bahagia langgeng hingga tua nanti Tuhan memberkati. Moliate. Nomor 2 mutu akadus ni rohata di narohami martongan di bagas muna rodo hami manopa marado pokamuna hula-hula nami saluhuna hata di neto atuara nama dok tak sudah pudu ni asosako gabi balia tak sudah ni rani uhum molo si beno ni tangan na sosadia ala ni maraza nami naing roh hami pusato na kasopan nami marado pokamuna hula-hula nami radima di haroro di perconjong ni rajai. Pikir na lupa na kiraja niya bang buru. Nah, mak, kita pe bona suhut mengarade na kita. Apa mengarade kita? Ate nga? Asiap kita? Mana panasida? Jauh bagi dia magundang na. Jadi songan ini memang pada nami memang raja ni nama lo. Gabi emang gabi. Asa borhat kami mana pa hula-hula nami on. Baik ma gudang sopai, ho baik bah. Gudang sopai baik.
toka kana poso. Raja nami malotung penasokoni na boy terpato pahami. Dalam ni sopanami marado pakamu na ulo na namin sa launa. Raja nami dang na pakihami tois panagkulit. Alay maluto kulit do raja nami. Pahuli lawarong may pasanga pakamuna. Horong ula-ula nami tuarek ka naman guton. Alay martayang na kabos mamum na natulang. Asa buhay lang tugadana. Akapasamutan nami perekalagong mumberkasipulo non. Alani maraja nami. Sa lumaw na badagay hami ula-ula nami. Dohonon nami mahatapan ni puli. Hata din ito atuan na madok. Hawang leyang-leyang ni dolo ni Sapalo. Horas mamuna ula-ula nami sa luna na madyalo. Ganda madi kami perkelago muna berkasipulon na mga leyan. So kani matulang hata sa kami perkelago muna. Maulate ma raja nami. Maulate maraja na mang boro. Gabi tulang. Apala ni tika basa tuturo hamo. Pasato parpini sopa muna to kami. Dinok na tua-tua. Dinalik balakadaka. Marurus ebeng-ebeng. Dinaroha warsopa to kami. Marbunga-bunga tangan nami hukut mardonga kepeng. Atau sidohono nami matuha muna nang lumubin ng tuhela nami. Asapi nati kudur tujulo ni tapiat. Mola petung tu dia hela nami nang guru nami marlaka marsogot ni haduan. Sa ihu ma tiurnya ka pacarian. Matututulang. Atau ditikya paso di nang roha mo man dapat to kami. Nang roma kami marmeme dapat to kamu na raja nang guru nami. Alay tukso sa dia na butar patu kami. Lasma roha muna. Gabi tulang. Atong namalo nami. Nang borot mahami law mangilik raja niya mang guru nami. Manang guru nami. Beda mga goda pangilihon eh. Ay di hanap ko.
Masuk matulang. Tapi ada mati dulu.
itu harus pada membantu kesehatan. Ido, masuk berita tu perpanganan alani pabola kamu mati karta. Elian na lolon. Tarlumbobi ma di hula-hula nami, hula-hula niya niya bangan marga si Mandova, naro siya si Bolga. Raza nami, roda kami perkelang muna marga si Polon. Pasahatos sopan uhum nami, marudo po kamuna imam marhitis hipanganon na sasadia. Raza nami, akan natulang o pumboro o pungdoli. Taku pakai hami holi managtoy sila marudo po kamuna. Alay molotuk koli do raza nami, sa ipahuli lawarong mon. Pasang po kamuna hula-hula namin ito arak ka naman iti. Alani maraja nami, disikan niya kapapena namin di baga sa partikianon. Dohon namin masong kata ni datuwa na mardok, asa mardala maparbabaw na manopi do birobiyan. Horas mahamuna hula-hula namin marga si Mandova na macalon. Gada madihami na mga liyan. So kani mahat sa kamera sa namin, wala Gabi tama. majalah oras. Gabi, tacalang mo, tacalang. Buat kita deket itu son itu. Oh? Olo. Jadi songoni matulang. Gabi. Bolo jabar nunga ako pa sa tamis jabar sama diamu. Gabi. Olo, anggoda di hami ngobut tamis itulang. Gabi. Dak mungkin kalau salah. Oke pak. Gor langsung pak. On to dia. Macamot on. Oke. Terus terus tiap. Di hamu pamulan ni hurian nami siapa kamu? Alana hamu do mapetang yang mana? Satu tu pangurut tado. Alah. Ay jabuni hasuhu to kapahudul mo na no tamangda. Dulu, 4, 5, 6, itu. Baik. Oke pak. Parjolo batu pacamot. Tupas samot. Pasamot, masuk pacamot tuh son. Pacamot tuh son. Iya. Lasma rohani beda, lasma nang rohani partodio. Di sono buat kami de kesi modurudur, nah buat kami sana atio. Asatio mamual, lau tau muna tu akagijang ni arion. De kena gajang, asa gajang mapasu-pasu ni Tuhan tala jolo muna tu akatikin neng roh. Songoni nang di hela nami nang buru nami. Apalagi di tiga pasar rohami, pasar tu deke, asa de kena gajang de kena momok. Asa di dok na tua-tua, asa si titi si kopaho dong les di rumah. Molo songonon de pede kena butar batu mahami dia mau kerajaan yang buru nami. Tuhan tama si guhi pasu-pasuna. Matutu. Jala om mamang buru. Deke torot dia muna. Amang buru na. Pasal tami itu tulang situ orang. Tulang situ. Desa kami matu berhala dunang. Tabang sa doki terlumobi di hamo kabar hobos nami. Ano? Oleh ate isukuhan na soro nami. Todo pang oleh Tuhan ibadah jauh para siwa na subuh. Ibadah namin na usap kami marhiti-hiti na Tuhan Yesus Kristus. Ibadah ikeron oleh Tuhan. Kalau kami todo mo, ibadilas pirohan namin. Imana mancalo pada masa Rabiul ya anak Ibrahim Tuhan pun Ibrahim siapa mani Tuhan dia Tuhan panggil kami dalam apa ya Tuhan masa ya Ibrahim Tuhan pun Ibrahim kecuali masih Ibrahim ya Tuhan itu matongan di keluarga itu matongan di manusia terlebih mah disuruh baru itu si Tuhan diperhatikan oleh Tuhan
Nomor pumuhamil itu terlalu lima. Nomor khasubutan sud para terboru. Lima dalam menggar majalo ada perhadapan takut nabi dari Tuhan. Alani wali Tuhan, wasrah nabi, asal wali Tuhan. Oh nabi di Tuhan nasida, asa berdalan ular di bahasa nabi nasumurni dari Tuhan. Alani wali Tuhan, di pos kirohan nabi dari Tuhan berdokok wali Tuhan. Di Vatikano, nadeng si pengano do silungan, tapi natu baasi do gorong oleh Tuhan. Asa tumpah pasu-pasu oleh Tuhan. Tutau sebab makat nami, doa asa berbubuhan oleh Tuhan. Pampusi pasang gorong oleh Tuhan. Oleh Tuhan dikecil seluruh oleh Tuhan, payah nami itu dapat oleh Tuhan. Takas dibutuh oleh Tuhan, berdosa dan budak Tuhan. Mara dengan nami, terlalu itu berbuka oleh Tuhan. Alani Tuhan. Jumlah uras may siya kami garong berseda asa namahami asa nagigan di pasu-pasu dari Tuhan. Jangan lupa tayo namin ang mahiging-hindi ang Tuhan Yesus Kristus siya po sila. Pertanyaan kami po. Amen. Pasubang Diyos saja. Indo mabiga pangana tu pamaray, manang pa idwa disugot. Mula tema ipaparin puta. Biga pangana mo tu siya anak manjay. Anak manjay. Ditaringo pajauan di dek tajalo siya hula-hula ta. Molo tungarong penon na hurang lobi. Biga pangana mo tu amang tua na, amang tua. Na berjolo. Amang tua ni. Alana manguda si bitang do amang uda siro tua nung ngabe pajalo tohonan. Dok na poro nami. Biga pangana mo tu. Tolu man na poro Namboru, pajalo. parorot. Jadi pesatame majo Namboru parorot. Tu Namboru na poro na. nami. Iboto ni amang uda si rotua. Najuan. Biga pangana mo tu pariban. Atau pato, pita, atau pato. Itu. Deh. Sama mo sa ito paparan na Sana, purjaudat. sana, sana. Anak boru Unar, sana, bere-bere. O purjaudat. Sawatik, arong sawatik ang boru, sawatik kape. Isang Lama kangan ito mo jo, bijak. isang kangan. Biga pangana mo anak tu. boru bere-bere. Turajay hula-hula nami. Masuk mau si nomor dua. Ano? Tulang namin si Banjutak. Usodo. Yodo ni ohamu. Nyapa salah dan. Hula-hula namin si Masuk Tumora. mau hopung si nomor tolu. Hula-hula namin tinunohon. Marbun. Baru nakok mamu saya tu opung datik anak boru bere-bere. Anurug sada. Hula-hula namin manurug. Hopung si nomor 2 anak boru bere-bere. Hula-hula manurug. Topung siap budan, persanggul, anak boru bere-bere. Ngatorus topung siap budan. Hula-hula Memang kami. Mengadupi di Goko Jojo Muna, ima di pesta di Bagasat Sadarion, di Haroronami nasihat tongani huria atas nama perhelado dohot akka seksi-seksi nasihat tongani huria tay. Molo tung pesongono di Haroronami maradupon hamuna hasuton nami ima di pesta di Wita Sadarion ba lasmaro hamuna soni ima sidoron nami tu hamuna bonasu nami. Maulada, Di Mang, partikianon pasat tami ma partikianon dia ke seksi. Di moleate ma pungata moleate manang dito hata ala dingga dumerdaran mulai sian nasugo mamuka di nama calo paso-paso pardonga sarepeon anak do buru ni huriatai di son hame inang rodo ngamu pungani na nasyat tonga-tonga ni huriatai imana do hotai makalacon songo dia las neroham sadarion sayang gia matang yang marsitang kita asang gia gabi rumah tangga na dinggan yang anak tahun rumah tangga Citirul jala songon hatani parditata nakning angguau dong aku saja mu ikut Jehovah uluan nami jadi adong mubon hami songon kadota siapungata ba sian hita do ninang jala tu hita do musenang tu songono peon balas maroham jala detan non nani pering do ni roham tu songodian non ni detai bahita do namang guruhoni jala kita manggil dehosatena jadi las rohatta alas roham do itu hapang iduamu amar parumaimannya naroham cihami petong tanya kamu doham itu ngani bagasmu mudah-mudahan ate tu tahun depan muse alana piga-piga naik hami sodobe na somar hela do perut na somar parumain ate kada jadi sehingga malam tu dinggan na parpungata tuan na mangihut
asabu ilam tu hicana hita mangadupyak ka ima kaparpungupungata na dong di huriatay jadi sawati hata sian hamidong ammu ba mauliate ma parjulu sahali madok mauliate hita tu Tuhan siala holong ni ruhana dengan ni basana boy hita marpungu marlas ni roha ima nama jalo pamasu-masuon yanakon ni huriai do boru ni huriai jadi bolo sian hami umon ni huriai madok mauliate alang amar parumain inang jadi lam tu sadana marohani parumainmu doho boru doho hela anak doho boru nah, jala hatok mangihut hami muse mar parumain alana marhela unga semoga ma keluargana berbahagia kamu jala keluarga yang takut akan Tuhan oleh ate bolo songo dia penong ede nabi nuton nami bah hatanai mapa suhor hamu di bagasar hamuna unang suara nami i berek kamu oleh ate
tema doa atas kita. Terlebih siap seksi dari masalah horas. Muka rumah tangga naik baru. Jadi kami atas nama Huria di Haroro nami melotung songoni penon. Nabui panupahion na siya tongani Huriata mengadupi di pesta ni hamunga suhuton di bagasa sadarion songon na nidok ni natua otik sepolah atau gudang sepolah pujion sayang gia mama masu amat tade bata na gabe sipatu pamuna asim mai tu sira tonggi mai tu gula songon loron na nami do na nidok ni natua asati timana tinoba hodong les di rumah otik susadia pe panupahion na siya tongani Huriatai tuatai ma totong namang goki pasu-pasuna. Song ni masih roron nami, dua muna bo nasu nami. Song ni manang di hamu anak lo buru ni Huriai. Nunga di jalo hamunak kening pasu-pasu perbagasoni. Sayang dia emak rumah tangga na bahagia hamu tujulanon. Pasayang masu-masu ma amat tadi bata. Say hatok ma diliti ador muna marura tutoru marbulung tugijang pasu-pasuni amat tadi bata. Asa gabi las rohani terlumowi dia ke orang tua si rumah tangga na bahagia mahamu tujulano. So ini masih roron nami sian atas nama Huriata badong dope atas ya kita atong pasahaton. Jadi so ini mah permusik nami pasahaton nami masih dua nami terlumowi tu hasutonon baik damang musikna dison adong kubuan. Nomor kendaraan BB Sada 5 Sioman XP Doho BB Sada Sia 5 Tolu CA Asai Geser Jo Bisa nadang ubat Tuhan Marbueni ngurus Tuhan semuanya Sadi amarga Tuhan Mola sedi raju Asri pasang Jalur Tuhan Selas marwah Jalur Tuhan Selas marwah Tanganku namet medon Tuhan Nabut telehonoku mengasih rohan Sadi amarga Tuhan Mola sedi raju masuk mereka pasang Jaloma Tuhan Selas marwah Jaloma Tuhan Selas marwah Pasu-pasu hamian Tuhan Saya sehat kami Saya pehot tanami Tuhan Lehot tua bogomi Di pertibian baik mau Tuhan Aboran dilas di roha Tuna marsati, tuna dangoli Kabe pangapuli
bahasa kami na arong udah pernah boso? Jadi pertikinon ubasa tami matuna poso ni AKBP Sibanlobo. Samaita. Matutu di pahurmuan namarlas ni roha. Songon hatan si tua-tua tutu dohonon nami. Gokon sipay mau jojo siadopan. Nuaing roro hami inang dohot lae. Sien na poso ni huratei. Na dohot do tutu hami marlas ni roha. Ale arong sada pangiduan namin at tulang. Pas menggokon layo, sadok le, huberek kamu di ilo di dong atai merit di do huberek. Isopik merit di do ilo ton. Ajari mangidu ham yang pertikia satokin natula. Beka sadia nekin, sangat di balok konanai. Beka sadia nekin. Beka 15 si. Dua holong dunga sada, holong bina holong kiri, dua roha dunga domu di barong Tuhani. Oh nama dong aku gawe, dong ameke dong susah, unang behita marsira, saleleng di tanah. Songon ima nilai, songon anda di sini dua berhoron nami le, rumah itu menatu rumah korga, saya cuma dia wana nawar bisu, doh boru nawar robar roha. Oh nama dong aku gawe, dong amekel dong susah, unang behita marsira, saleleng di tanah.
iso sadia benon dari panasa nami unang pala siya taon bolo budang pe unang pala si bujion. Jadi songoni ma Sekali matar sono mapagidon namin bona sugut. Adong dope ropo muna di budi? Adong dope? Asa tersali mang. kay gabi keluarga Siti Roma mulai ate. Jadi songoni mamang asa ilan dito kami sa tokin. Pekaw manaw parto si. Malate ma. Adoro so to pagidon muna pada musik nalo si pasay pagidon muna. Kami pesa bona sugut nama dokon dia roro muna di baga seperti kianon. Upagidon kami tu mata di bata. Asa hato mada pusirok dito di muna. Songon anak nami do parmen nami. Iba si do nami. Malate terson. Sedih. Si kacang koro ari terang-terang, si kacang koro, si kacang koro ari terang-terang, si kacang koro. Kata terikat ari terang-terang arina, si dua-dua masaya. Si kacang koro ari turang-turang, si kacang koro, si kacang koro ari turang-turang, si kacang koro. Oras, oras. Las rohamuna, rohanami petong las itu. Oma pertama sekali yang kota marpesta sian STM tadi minta bentuk. Biar kamu rohami dan akka ibu-ibu kan. Godang donak kinat mataisan. Aleng waktu na magkailin na. Jila marmulaka tungsong no pehami balas maruhata. Jadi tangyang ta, tangyang nami sian STM ta ang giya ma berbahagia anak ko taon. Mangiyu man niya do akan akon ni dongata sa STM. Iso na dong tapapungo. Siya nirohata doon. Nang nagwala ni gudang na. Dos nirohata taboto do sa dia gudang nyon. Las maruha mo majaloon siya STM ta dos roha. Siyang giya ma dos rohata siya do 1 julan niya riyon. Imasa nyata nami siya STM dos roha. Muli ati ma. Ison nang udah roro hami ima na mga dobi gokod jojo muna ima pungwata PSB nong tabuka di parbulanon tukso dia be paro nami nang udah na isado kana borot tati kay botot tanaing mangulaw na kana parti ulotol lano pe hami naing na jongjong las maroham nang soni di huanggi ku si ready sonari na berjolo si doton nami tu huanggi selamat menempuh hidup baru. Takas dari botoho songo dia babar oma ba rado tima pangulon di babar oma tu paradatan pangulon di babar oma disalut akan apardonga kuta posrohan nami sian hami aka abangmu bapamu na buru misaluna PSB nong di tahun posrohan nami ihutono muma aka pangulon di babar oma te. Jadi tu so dia pinang udah anggaran dasar na tabatu bari punguata sisa ada papena dohita agia batutu tongkime pakemu tugula jala simme tu sira dinalaho patu-patu pahon akauloto na upar di bawah sederon tu soni pehata na boysan hami PSB narong tapuka di parbulanon balas marohamuna kumasa tayo sa hudungan namin sa limasok Dito hatta sokoni manang dihita sa luhuna ima diluluan las niroha Siala na majalo pasu-pasu pardongan saripeon anak doho boru ni uriat taon. Dison rodo hami inang
doho amang mabuason ringgi sitio siwara siados ni rohata ima julo-julo dos rohana marsyurupan di bagasat tikyo rohami inang siang giyak ma molo tugula bebek kamu setong gima molo husira pesiasimma siang giyak ma rumah tangga na berbahagia anak doho parume munaon ujulan nyarion keluarga na lau sitiruan o ujulan nyarion pahiuti hutota basiang giyak ma inang amang hujulan nyarion selamudeng ganna julo-julo tahun hujulan nyarion saya mati hubana ma doh akaya anak kota di akaulion ulau nadenggan tu songoni godang ni ringgit situ suara nata papungu di bagasat tikyon 15.200.000 alaya dong do surakna di bagasan asai jaha edan non songo dia adong ahana je mau liate ma dison hupasahat tami ma tudongan nami mau liate asa hupasahat tami songo siluan namion baik kamu nama jolo natabu si tortorani aduh lagi-rangi ma baik Gabe nang gabe. Perjolo ma estet. Pagi uji mulut. Baru pagi uji dulu. Airi ingat toro pengen medongan namar masak sendiri. Mana lagu lama nanti tutung-tutungi. Monoti lage bono mani nau mari bakri. Lau sido pedi pake habis satu sadari kalau yang godong atas sisa laki nasi yang lupa lobui gimana tiba lapo baru tadi duka metahe maru jukoludi di bulan asampui lewat motor nama dagu di serai yang ledoli Ido Mahisa hehehe yang godong atas sisa laki nasi yang lupa lobui ima anak tiba laku baru tamadi luka metahe baru jemolui di bulan yang sampui les dongot motor nama dabu di seserai Ido pasangan yang edoli
Zolo mendoakan mulia tema Tuhan, kumerna atas berkat dan karunia-Nya. Kita bisa berkumpul di sini untuk dalam acara pemberkatan pernikahan. Sahabat kami, Kak Mary dan Bang Redi, kami di sini datang dari Medan, teman-teman sekuliah Kak Mary. Di sini kami mengucapkan selamat menempuh hidup baru buat kamu. Ini adalah langkah awal baik buat kehidupan kamu yang baru. Jadilah keluarga yang bahagia, keluarga yang harmonis, keluarga yang takut akan Tuhan. Apapun itu, andalkan semuanya kepada Tuhan. Kalau ada masalah dikit, selesaikan. Terus hari ini kamu cantik banget. Jadi meskipun udah nikah, sesekali main-main ke Medan. Ingat kami teman-temanmu di sini. Kami akan merindukan momen-momen di mana kebersamaan kita yang mungkin akan bisa diulang kembali namun cukup sulit. Jadi kami di sini datang mungkin hanya beberapa, tapi jangan lihat dari banyaknya, apapun yang kami berikan, jangan lihat dari isinya, besarnya, tapi lihat dari hati kami yang memberikan. Itu aja yang bisa kami sampaikan kepada permusik kami. Permintaan musik Insoskopia. Jadi mulai tema dia muna rombongan na siya Medan, siyan punguanina na siyan Sibulga. Sekaligus madohot rombongan na dong ina naposo dong? Naposo na siya Sibulga. Sa halimasum hamuna. Ason mari hita salhuna. Di suatu tu nung robe hami, ima digoko jauh-jauh ni inang, tuhami ima dongan punguan na adong di tongan huriata, di sonu ngarobi hami ina, om mahami naro sian huta, tung peso di sok kami sude las marohani inang dohot amang. Marboha bayan om mainang, sude na aka alani halangan, adong mahalangan na marubat, anggiak malam tu sehat na dongan nami, asoboy tu hari namang ihu ram reta hami di bereng hala inang. Jadi di suatu tu dohonon nami ma tuhamuna dua, boru dohot hela nami. Selamat berbahagia mari hamu inang dohot to hela. Agia ma tujulanon rumah tangga na denggam mahamu, rumah tangga na berbahagia, tarlumobi keluarga yang takut akan Tuhan. Asa anggia ma tutu songon hatani Tuhan nama dokon biar mida Jehovah do mulani hapistaran. Anggiak matutu di biar muna mida Jehovah lam ditambai Tuhan marihamu habisuhon lam bisuk matutuhamu dinalaho membina aka keluarga muna tujuluanon. Jala anggiak madi pas-pasu Tuhan diramoti hamuna
asa anggia di lehon, hagabeon anak, hagabeon boru di hamuna dua. Suang songonipe di inang amang bona hasuton para anak, moleate ma inang di tamu hamu duhami tuturi bakasan sariron sangat luar biasa. Anggia malam di pas-pasu Tuhan mahamu inang amang ditambahi rezeki, tangyang mas tangyang kita. Hami petutu punguan ina na adong di hutataan lam tumaju na hami. Ganjang beu murta. Yang Tuhan marihita akahahi pasa do ganjang ni roha butima. Mana Wan las ni roha. Mandok molate matutuhita tutuhat tapardingan basai. Siala dilihat do dihita hahi paso. Ganuk marsada-sada dinaroha misya batang toru madapotok kamu. Puji Tuhan ya. Kami sehat semuanya. Jadi di sana hudak ko parjolo tu au na menubuhunau bortu manggordo. Jadi mareda majolwa. Jadi parjolo majoto hala edakku. Jadi eda di sotutu nunga majal pamasuk pasuon siap bagas joron itu hatai imahala apa niba. Jadi setu keluarga bahagia matutuhamu apa nang songoni dohot toeda mareda nama au bope markaka au tu uma tetapnya aku mareda. Jadi idea di son adong do bingkisan sian punguan PNB resota rohalaki mandokon homajo inang guru pasahaton nong disi mahamis sudena. Jadi tumpe au eda pasahaton lasma rohani eda kudo itok wateto nang songoni dohot ani sekolah minggu. Waktu kita eda sama mengajar sekolah minggu, harap anak sekolah minggu semuanya rindu sama eda. Jadi tidak seberapa eda isinya, tapi lihatlah hati anak sekolah minggu kita eda. Taulah eda kan, anak sekolah minggu kita tidak berapa. Puji Tuhanlah eda bisa dibelikan mereka. Apa katanya? Asa adong ninda perkakas dapurmu. Mangalopa ate eda. Jadi dohok di son angkolot eda sian resort. Karena eda katanya bendahara resort. Jadi eda harap rohaku manang tung sosadia pe ampolot na di pasahat na itu eda. Las marohani eda no majalo ate eda. Babay na eda matu na denggan. Unang ibereng eda nilai naon. Alay rohani na poso sa resort tama bereng ateda. Yang tidak dapat jodoh mudah-mudahan bulan 8 dapat jodoh. Ya eda doakan ya eda. Apalagi si Edi nanti. Dia ketua sedaerah. Mudah-mudahan dapat jodoh dia tahun ini. Doakan ya eda ko ya. Nang soni di ho eda. Saya tumar gogo matuhan madongani keluarga muna. Saya dileo madihamu. Dapat cepat dapat momongan lah. Itu yang terbaik. Alay songop padoko ni pemerintah 2 anak cukup katanya. Ya, ima jolo hatasian kami merangkumi semua dari resort dan juga dari sekolah minggu. Adong depe.
na suhut. Mandok mauliate tuharoroni ala inang naro mabaton huriai mabuan siluan na balga marhite-hite si bae nondo si palasorohan nami terlumubi marhite jabitan na mangolu tuyan akon nami do paruman nami pos rohan nami tu julon nyarion hatoknya mangihut paruman nami o gabi paride ina do paride ama nyon yan akon nami on alay beto kamu mainang ditang yang muna di tonga-tonga ni huriata asang giat hatop dililitian dorna iya nakon nami lumowi paruman nami asa tabal as niroha dihita na marhula-hula waru molo petong hatang mauliaten na jepet na boy patu pahami dio bason makalason di haroroha muna laso maroha muna kainang ala maberik tiki mahita di parmusik nami ala nang Roma bukan bunganina rombongan di hula-hula nami pai majo edina parmusik nami. Semula hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa yang Tuhan mau lakukan, apa yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Di nama las roha kita. Di nama buaton beremi hela nami. Di nama ngala pasu-pasu pardongan saripio sa tonga-tonga ni hurian itu kata. Marhite na posona. Di soon belgado hujalo hami akang doli. Sinamo ni burutay sian beremi. Dang humroha nami kolak kami makalasoni. Ikerak mahita makalatson. Alay bolot pagtung sodia nabutar pasatami akang doli. Songo jabar diho sian beremi. Las maroha ni dan las maroha todim. Sama masuk-masuk matu hata dia ka ular nasida tu akati kenengro asabui dohot tita marlas diroha bolo tuk songono penabu pasatami las marohani bada las maribato diamu sama lupa matu hata tu ular nadenga tu akati kenengro atong dohono nami mah asa ga basi sibalia 3-3 boro tolapo horas kami yang gudiulim nama ngalehan horas na akan duli nami akan naman calo ya be calo ita calo jadi mulia tema dihamuna angke sidoli nami na dunga di pako kamuna hami ima tulang ni hela muna takas itu tudo di foto hami bahasa hamu dang bos di hamuna sinamo ni burutai ido asi pasak kamuna di hami di bagasan ni si lasroha nami macalohon sisa da boru sisa da hela do hami hita di bagasan ni angke sidoli asa tujulon nerion dukdas izalohami ima sinamo ni burutai asa sisada ulaon mahita dijabuni beretai molo hamuna dijolo hamima dipudi molo hami dijolo hamuna ma dipudi songonima anggia matutu di bagasa sadarion ima partuturat tamarangke sidoli marabang sidoli mahita tujuluan nerion. Jadi songoni mata nami dia muna abang sidoli ageng gisidoli nami. Ima tutu. Songoni muse dia muna terlumobi ma dihoboru. Nunga dijupakon bapak do omak pegami. Iman natorasmu. Di bagasannya boru. Molo omak pangitubu do dijabuni si polon. Alai molo parkutul hamido dijabuni si polon. Di bagasan ni boru unang gabedong partikaram muna ditong ajabu muna unang lasulao mga lualu tu bagas ni anggi sidoli nami oma dok papa tu jabu nami mahoro boru asaboy takas denggan saluhu na
tujuloan nerion songoni homa berenami asa anggia matutu ditoguho anggi bere ho dosa bui tutu hot margulang-gulang asipe boru ni halap dialap ko bere ho doi boru ni tu di bagasan ni bere anggia matutu sisa datai sisa darawa amuna Robban hamu tujo tudoluan asa boy dengan perumah tanggan muna asa hot ibagas gonggoman itu Tuhan anggi amatutu songon hata na tua-tua nama dok nisuan matsimun jenok penpinasa saya tubuh mo dihamu anak nabi isuk do boru na uli matutu songon ima hata siak kami molo kami di semalungon anggi sidoli isakok kami do boru nami markite boras tenger asip boras tengeri hitama boruta Oma boras tenger basirodo penugulan nami terus sehat. Pora tami dohok musim. Pasata buma ulos si pasator nami tu amang boru nami.
Jadi disolek doko itu rodo hami di jolomuna imana marsiala jumolo sahali maita mangido muliate tutuhata pardenggam basai imana marhiteon lakaning nang tau durhon ima anak muna nagabe heda nami boru nami nagabe parmai muna siam bagas ni jorot iwatai marhite na poso di zon itu rodo hami marawan ulus na gajang ulus na hapal sayang giyak manian dalan muna dalan nitang yang nami o tua muna saya gajang mau murmuna tujoluan ni arion ito nga tulus pangiduan muna ito maraduroha muna raya ito mga lubahami tutele na mulak kami sa bali sa Medan. Habis itu horodoho mangilik kami tujabu. Holalaw mangilik parmay munaon. Desonari itu nga tulus be pangindoan munay. Sayang giyak manian like kudo itokku marmudu-mudu nyon hela namion do buru namion asagabe sadaina si tiruono buru namion di tonga-tonga ni keluarga muna. Jadi Omba itu soon na dok ni si tua-tua madongonok kutuamu andor halupang main na tugu-tugu ni lombu andor hatiti matogu-tugu ni horbo pek-pek saur matua malay kudo itokku tujuluan niya ron marnini dok marnono di patugu-tugu pahukku matutu jadi diamu permusik nami Gayong. kalau pasaton ulos pasamok mami tulay kudo ibotok kubek kamujo musik na hombartus. Ba namang ba? Bye.
bagasa sadarion beredo di kutuo salidengon alayang gunuk sunari martadda maho berega behilakku memang tummaloro mabek rohani natulang mon nariai kubo todo aku ama biar duma ho makubungi au saya natulang mo dari hubungi o ima malo mo to mga kali kan alenga tulus behela nasinita ni rohami maradusa doho tu desa nawalu holam mga lugba buru namior jadi di son hela doho toworu sayang giak mania buru gabe keluarga na berbahagiamu tujuluan niarion mungkin itu lungundur hamarok kumaninggalok kami bapak mudo umakmu sadari berangkat tu itu tuson ondo penasehat tulala itu dah anggodang na maruba tao natur sada mungkin naksa tao tuson nakkuwo to manang nasiya diyay manang nala ni lungun ni roak ko pinakkuwo to alipang iduak ko to ito dito nga to nga ni keluarga ni like ko si simbolon ikopoy no ito saday na si tiruon dito nga to nga ni keluarga tarlumobi ito ikom malono ho mabwe rohani edamu ay bolo na maredaw nito isido sering adong salisi paham di komersian juan-juan doa mo ito tuweda mo bolo unak ko lo mangalo ang gohon yan ito mulai mede peho na murado anjuon alay unang muwan niya pangalaw mi ito o tujuluan niyari jalay kokoro ito mabay kelak ko sangap asa di parsangap e jolmaon tarlumobi keluarga apalagi bololawi mana tu pesta ikokoro itu mga rodo tiya binyon unang nomor sugo lao bereo lao tu gereja ibereng jolma bekas nigosokan sa lawar na pitu dalan na iicak jolma doi hami pemai lamang bigi kabarmu sayang giyak man yan ito barita na uli ubigi hami di tonga-tonga ni keluarga nila bolon Deyope ito sayang giap man yan hatong pamudililitian dormuna bolo hubereng pinopar nila yon opak do pangiduan namin yan ikon habuba ikon umbahak masya ni pinopar nila yon ape tujuluan niya yon ope bere hela rodo hami isom maruban ulos na ganjang ulos na hapal si paganjang umur maun dihamuna si palas sombada muna mau di waktu ngali nyari si palambo muna di parmo nyari si toro rambu doon hela sayang dia masuk si toro ni rambu di uloson toro ni pinopar di hamuna tujuluan ni areon asa toro pinopar nilai kot tujuluanon nalao mangihuti huton tujuluan ni areon asa dong manugu-nugu akalekon haduan jadi sooni ma hata siya nao ba tabay ito Asian rohami marungan doso emang lumudor ako inang tamat ko inang sekolah hindi na mau din wala tayo narak siang giap manian inang guru siolo yajar ho dijolo ni daon nang dijolo ni Tuhan besok non guru ulos na tarah kami alas marohani badamu nang songoni dok di elak optima jadi permusik nami alalao pasahaton ulos hela na mahami baik kamu majolo musik na umbartusi Percuma baruku Madurasinya dopang sayu
Sosilirang dia matea Hidohata Ituhani Nalau pasatonok kumatuho mandar hela jala mandaron hela om mamartadda naungi pasato ada nago tuhami hula-hulamu jala artini uloson hela mandaron nalau pakyaumu maon akatu ulaon tarlumobi di ulaon ini agak adong do sotorok marga si madopa juak songoni akka keluarga di tonga-tonga ni keluarga muna tu sido guna ni uloson lenara sotungi buat ko tu pertadangan non unang gabi martaba buru nami gabi tolu suku mana sadaon surakna tu helatai lea surakna titinai pe di berutai suraknai bayar tu jasnya helatai unang bui di gadis Horas oke hok biado adong si pasatom itona oh lo hatahon amang tulang berarti 10 sadana ima. Jadi naruhaku ala honama umatusan dihita kana marhamarang ido raza di boruta homa majoi bapak. Oke. Gabe bapak. Jadi song ni boleh di pasahat nih. Anak mi adat di hami, adat nagok. Imar Raja Mendopa. Rodo hami hula-hulam apalitik ke bason. Alay bolo petuk songono ulos na tumbuhi tarpatu pahami tuhamuna raja na kamang buru namin sa luhut ulos ni badam mon bolo na bang ulos yang kaparto dia mo la tuhataro alay bolo tusolop ya bang buru unang bereng rupana tuk songono pinabuhi tu pahu pasahatami las paron di badan las paron itu di gabe tulang masuk matuhata tuson naik pasahaton namin ma ulos tuhamu asa dino na tua pinatiku julu matujulu ni tapian Molo tungtu dia salut akabang buru nami, na buru nami salut. Mangalulia ka dari koti setok ma di ramoti Tuhan. Tong pasa mak bain ma musiknya emang pasa tulusan. Cukup mamu siya bang buru? Sesuai do pakai tata do akat ulang tahun di korok kamam siya amang tua na. Opuhong li. Mau nom nai. Mani Mei. Bodoh hita dapat marlas di rohas at nama mukulot tadi bagas sadaryon. Dia kana buru nami sa luhut. Di ulaon sadaryon las roha nami. Hubere kami di hari tahu muna sa luhut na kana buru nami. Di namang ulahon ulah sadaryon kebe dapat hasil sikop na. Jadi son rohami sian marga Mendopa marhite ulot ta sadaryon. Kubo kami ulos nagajang sitor rabbu. Asa andor haduka ma tugu-tugu di lembu, andor hatiti tugu-tugu di horbo. Neneng sorma dua maka da boruku. Pairi-iri pahupu sahatamu tu namar nini sahatu namar non. Sabar masahan napasahan. Ulot kita musik.
pasahatota, ala holong nama si pasahatota. Tu sudi marga Mendopa, nang donga tubuh namin na dison, sa haligus mahirata, ala lapang do 4 tahun. Upasahatan mati kitu hamuna, kita marga Mendopa. Iboto nama di Jolo. Rohami, Boru, Dotoy lang. Nung majalo pasipasi perbogasok kamusian bag, tungan ni Jorut tuatay. Ihatan ipatita na kining masago ng betuwa mo. Ulala ipe ipaususro mo, Boru, Dotoy lang. Ipe nga cukup tukot di keluarga. Angut keluargaon sampai matua pe Boru Dotoy lang. Dangan dong aman. Dangan dong isi ng merdeka. Kalau Indonesia di merdeka. Anggut keluarga dan merdeka. Tung sudah apalagi hamu peng sonari ngaposo ikumalo muse ikumalo do mabaik bada ikumalo di muse mabatasi matangnya kamu apalagi hamu para gereja at roham itu Boru do toy lama buan ulos do rapu sayang dia mah tu marita tang yang namu itu tuan saya atau mahamu pas-pasu buat tadi bata tujabu pe dengan mahuat tujuh ma pe tabama rezeki muna pe isok kamu. Hey sonon Boru, roha bisa nadui, mengalian, ata pasu-pasu tuhan muna. Asai tandamu hami, jadi bolo nomor rumah tangga, darong natamat, darong sekolah dong natamat. Jadi bolo dong masalah, berdoalah kepada Tuhan. Ya. Jangan menyerah. Oke. Naik pasal tulus mami tu Boru nami, beda mama nomor tu sih. Ku puji dalam kejabi, oh ku bergantung.
kasih Tuhan, ku kasih kau dengan kasih Tuhan. Ku lihat wajahmu, kemuliaan Raja, ku kasih kau dengan kasih Tuhan. Ku kasih kau dengan kasih Tuhan, ku kasih kau dengan kasih Tuhan. Ku lihat di wajahmu, kemuliaan Raja, ku kasih kau dengan kasih Tuhan. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan sorak. Saut taping marok pa mo. Along do yo Leonon ni Adam. Unang bereng menek na ito ra. Burju dorohan namin mga Leon ito. Di sada dodoho no putuho ito. Waktu sekolah ho ito, jok di dokot to, ko mau bang tujabum marmeam nimmo. Sa pesonari ito ng saut. Jadi pangiruak ko ito. Ala nung rapa mo do lekon, ikon rodo hamu tibu tuja buku dah. Seni mak. Jadi songoni ma ito na, ingot tonani ito mi. Idepe ito motong na marasohotan dan wui. Ya, alay nyatu sama na burju deh naon. Dojok kono na dua-dua nih sih. Oke. Jadi songoni ma. Hupasahata mi matuhuta. Bah, biasa parpudi botonan na duon. Tong maju ma. Akai botomon may laduan dokon. Sebenarnya aka sipasingot dohok po da tuhamu na dua ngaswang apa ngagudang. Jadi hola sere do pangilon nami to ipotokku. Boto nami da molo adong masalah bolo disukun iboto nami unang besongon ditiki di jolo nami ibotokku mangalusi hila nami. Enggak tahu aku bah dang gue besongon ni itong dah burju mai itong unang sia-sia si kolamida ito bereng sudi kay botomon burju ro bobe takang memang lairo do ini dah songon itong pangidon nami itu hela nami buru nami on namanja doon ngeliling kita dahamukan hela itu murado man yun dito alay murado po ito jadi si pangidon nami itu kamu saya berhamu mengaju buru nami oda oke lah dah tarsongoni ma si pangidon nami itu kamu na dua
Oke. Jadi songoni mak di natua-tua ni hutan nami. Buat natua-tua langsung mati. Tuh kamu na natua-tua ni hutan nami habis sabon dosa ni hutan baru matua kahula-hula nami. Binasa mati kitu kamu natua-tua. Nung masay godang nakin aka hatapa suhata na dengkan hata nauli nong di pasahat ni aka hula-hula muna Tuhan. Lumobi ma hata ni naposo ni Tuhan ni nalau si posor solo muna si piapo muna dinalaho marbudu-budu rumah tangga muna haduan sogot nyari. Sidohonokku di ho ito. Ho nunga sarjana. Nunga sekolah ho. Baim mapangalahom songon colma na berpendidikan. Nang songoni Leon. Hubege nak kimbarita na imana dope anak siakangan. Jadi ho manuang baru main nagabi siakangan. Ho ma toktong nagabi sada ina unang nagabi pailahok ko ito. Baim matoktong pangalahom songo pangalahon ni siakangan. Di buasa pula hudok ko siakangan. Gabi si pangan jumaho di tonga-tonga ni rumah tangga ni Leon. Dahil ito da, suang sonipe si bonon nami di bagasatik yon, songon ulos si tolok rambu di bagasatik yon. Holan napatuduhon dohami ito nang le, balga ni holong nami, dinaong mamuka pardonga saripiyok kamu di bagasatik yon. Anggo na mamasumasu tuhat tadi batado di tonga-tonga ni parimotang komuna. Songon ni majolos, songon hata nabuhay hami pasa di bagasatik yon. Molotung adong nanaing manabay hata kami pasahat. Sisa dah hata meta? Di rodo kami siya pungua si majuta si tulu sadaina na dibuka kami di huta. Jadi rodo kami lau mga pasahat tunulos. Jadi olah kata tabahan madi kami selamat berbahagia mga kedua bempelai. Jadi itu lamang buru nami. Adong do di papungu akan nga sikop dia ke arisata semajutak jadi ison nanon di pasaton nami matuha muna akana boruda tuk sadia pe tuk songoni pe sautik ba sanga sadia pe na boy ibatu pahami las maruha muna songoni mas sa sesuai do anggarat songoni mahata nami sa semajutak. Ison pahupu marpopu na matokan mulo sian halak lai rodo hami sian bunguan situ moram maroban ulos unang beri kamu sian ulos no sian iya sinurhan nabi dah jala sidohonot putu mu kedua mempelai sada do akon marsandar tu Tuhan idohita sude permasalahan pergumulan pasahat tu Tuhan unang pasahat jo tutulang tu opung tu unang uda tutuhan perjolo baru pasahat tu halai asadong solusina jala adong do sikatuteng ni anggarata parpariban maju ison alana sa pungat situ mo orang sebenarnya martulang do si mujutak baw so otik susadia pion da apara jok marohamuno ipara hasyang hamu may tuha gunaan na songoni mah hatasian kami sian punguan ni situ orang botiman. Ang pasat ulos mahami, baik kamu majo musik nariang-riangi botima. Yeah.
mulai sa parbonaan sa tuulan na poso sekaligus mamu katulang asa tabak ketiki pasatan gora-gora ni pamorota sa isom maita sarap maita sok-sok ni di dongat tubuh namin narong di luaton situ morang asa harap na iso kita kamang udah sarap partong-tongak kita sok-sok ni nasa batang toru asa di som mahita. Udah kami mapanggora tutuang nami Raja Simanjutak. Manggora mo tulang. Simanjutak si Tolu Sadena asara isok kita dohok buru bere. Oke. Songonima. Jadi songonima katulang nabasa. Di sudir Raja hula-hula nami sa lukut. Luksi dungan di pasata mengulos muna tu paupumu manang tu beremu. Laho mahamu dia kajo kutu kamu tulang nang rodo kami. Dinalaho man dapat kamu. Batak toru. Do nasa sidik kelangon. Imanam mencalo pasu-pasu perbogason bahwa punami sambagas jorno ni Tuhani. Jadi marasiro hari tabere di bagas sadarion jalati urari mandok-mandok tu Tuhani. Jadi diamu bahwa punami na dua. Jadilah rumah tangga yang bahagia ya punya takut pada Tuhan. Rumah tangga si Tiruon dijoloni masyarakat lumobi dijoloni Tuhani. Burjuho dapung masih matua. Jala burjuho mareda. Dok marangi dapung. Soalnya masih dokonan nami. Adong neson ulos nami. Usus katadan nami tulang. Sia sibolga. Jadi diamu baru musik nami. Sobat ulos nami jo. Kan hari Nabi na sa basaw Tuhan di kita saluhuna. Terlumowi ma. Di bere nami bawa dok bere nami boru-boru. Di nama calo pasu-pasu pernah ngasaripion na kali sa bagas joron itu atay. Tangyang ngami sa luhut na siyan hakahorong ihula-hula. Ang giyak matutu kami rumah tangga si turo kamu tujulan niya riyon. Rumah tangga si olo ipoda. Terlumoy ma rumah tangga na magkayari ni bata. Jadi pangiruan nabi Tuhan muna dua. Songo dia pe amu na mangulugahon rumah tangga munaon. Iko sadar roh muna te. Bere namin bawa bere namin boru-boru. Jadi songo nilok ni na tua-tua. Au mana martangga-tangga deng damai etong ni gaduan. Molo binuka marumah tangga ikut engkau matukang bersejurah teh. Jadi sok-sok ni matu hamu saluh na kerajaan yang baru nami. Didok na tua-tua ador haluka togu-togu ni lopu, ador hatiti togu-togu ni horpo. Nang sarumah tua mau saluh na kamang baru nami. Bayu itu anak bayu itu papu. Satu nomor niri, satu nomor nono. Matu tu. Jadi di partikian daulion, arong di buka kami son perbuatan tangan nami. Ulos nagajang, ulos di torok rabu. Molo na mangulosi pada muna habido alai mangulosi torde muna alai tuan debatado. Molo tok songa dia pendong uloson tung las marwani badan las marwani torde muna. Matu tu tulang. Na tua-tua sa ni solu satu batian. Ubasa ta pendong ulos na kajang ulos tor rabon. Sa mauleleng mangolu sa matu banggian satu parhorasa. Matu tu. Jadi amang permusik kami. Naik pasaton naima perbuatan tangan nami tuwayan nami oh. Cuman naso teratur donakin. Bolo sebenar na bolo uleo nison, juhonon nama diamu sudah ule-ule nami. Perjulu situ orang, bona tulang on, bona nyari on. Satu hula-hula nami, hula-hula bersiat. Songon iya mabajon. Tak sepakati ma, ipipin marga situ orang ma contoh. Pakateo tahun, sada silop pagarong, dua silop papuli. Sahala situ orang pemadokata, sudah mahita dabotan uli. Sada tangiang dohi tahu geleng tahun. Songonido tong songonido sa sepakat. Dia bolo gawe marsitarik doring na dohi ta. Kadang gawe nyon tapayamu sia dia gori. Ala takas di boto isiaw di rumah tangga muna. Unang dia roham benda haluar hatak kosongono. Jadi songoni ba di hobere. Nakining nung na jaloho pasu-pasu parokosari pioni. Adong doha tani Tuhan na mandok. Ia si Maria di piap dohatai jala di pasor husor di Bekasar Rohana. Molo di pasor husor ho bere kapoda na pasat ya hula-hula tu ho porsea maho. Manangah hapit na pindarsita ni roham saya na dapat todo. Napadua hon. Dia di Panginoon roham baino ni lungam mo tu ho imaulahon. Molo na dinggan di ulaho na dinggan no calom. Ate bereda dang namuru ha naman do. Ata tatakas do. Dia muna dua, ate bereda, napa sambung na musik, ulang-ulahon na margabus di dalam keluarga. I hasisi ka ng belgay.
Ate Breda, mulodong masalah pecahon sendiri. Jadi Sony pengangkatan siya kami. Sauti do sidonon nami di ho meri buru hasian takas do tanda ho auday nang mulai sen nasugo ta auday nang seutahan ilukku sada maburu di tubuhon inang udamon sada anak alay tolu do hamu boru di hami dua maboru sada anak dainang las do rohakku di bagas satikon alay perdongan lungun do rohakku dainang ditiki muli akangmu boy do jongjok kamu na tolu alay muli ho day nang nuang di bagasat tikyon ng boy jongjok kamu na tolu alay halani hapogo sumpenda inang daw itong mo di Makassar toho do inang siuloy poda doho diki di jolono ami mapoda danga dong na boy borhasat tongan ijabo nang yang goso parsikola diuloy ho do day nang alay sauti nai inang nang diuloy ho poda nami mitor muli ho day nang alay nagpesongoni tinggam manian inang dupardongas saripeo mo day nang ate songon dia pehatan ito mo sa Makassar day nang marpangan jumaho day to itong may day nang senamula dorohan itong mi asal madinggan rumah tangga mo day nang ate sedinggam rumah tangga muna songon nidongan nakin selamat berbahagia mahamu unang mago huruf kinay day nang ate kay berbahaya do yate nang ahamig kinay gereja asa dapot tamu masongon na ipodahon ni naposon itu hata iya au doho dongat saripekku holan de bata do siolo aku posro aku inang songon dia ho inang di jolo nami songon ni mabayan da inang di jolo ni simatuamu da inang ate siolo ipoda ho inang siolo yajar asa haseya ho inang di jolo ni keluarga Simbolon dua matutuhe laku naik marga Simbolon indona kangmu marga Simbolon jadi dom mumsehela nami Simbolon sayang dia menanggapi keluarga na denggak kamu sitiruan denang ima na say solo di baga sa rohaku inang ban na teman dang idotikyaw mendoku kata di baga sa tikon lungur rohaku inang dang boy jongjok kamu di baga sa tiko kamu na tolu dua dogeleng ni nang udah mon ale tolu do hamu di tonga-tonga nami dan ate boruku do boru siapu dan doho di ami dan maliate ma Cito Morangi mabek kamu. Gabi emang gabi.
vinerens vorbitra Erdigia des Suti hota Isena vinerens vorbitra Jari-jari sapi Orang-orang Bersinar jangan jadi Orang-orang Isun kami berbubu Orang-orang Jolo kami bersetani Orang-orang Erdigia des Suti hota Isena vinerens vorbitra Erdigia des Suti hota Isena vinerens vorbitra Mereka memarigi orang-orang Mereka hariara orang-orang Orang pasti marigi orang-orang Mereka menjuara orang-orang Erdigia des Suti hota Isena vinerens vorbitra Erdigia des Suti hota Isena vinerens vorbitra Iro hora. Ang makado kiriman nabuhay tarpasahan nami na pinasa ni akadongan nami depe. Jadi satabi majolo di ulah na maralas ni rohon di Bagasan Borminon. Jadi sotik bere, au tulang muda, siat tulang robot ni Bapak Marquesi Kahutar. Jadi buti, au perwakilan siandongan ni Oma na di PT SKL, karyawan PT SKL. Adong do titipan siandongan-dongan ni Oma ala ima kekumpakan jala ima parsauran ni Oma di Parkarijuan. Jadi otik sosadia penatarban ni akadongan ni Oma di PT SKL. Jadi las marohamu na man jalona. Unang beri kamu sian bahak na do manang naba argana. Ale yas ni rohani akadongan ni Oma ma beri kamu. Reta rohana sida mangangalian holong ni rohana sida tuhamu. Jadi si lamtu dengan nama rumah tangga muna sehat ma dilili andor muna asa marana barburuhamu jala siti or pinoparma. Imana boy tarbasata. Oh 40 mang boro dah. 40 dah. Okey. Pesak ma 40. Okey. Okey, oras bajal gabe. Jadi songoni maramang boro. Nabuhi tarpatu pak kami. Asanggi mato katikileng ro mangulur siya kadawang mon dihita salukna. Ola imana nabuhi tarpasata. Mo dati ma. Pinasama. Parjolo upangidong kami siya kami azuhuton. Dihamuna tulang nami si jalo teti marakup. Marga sinaga. Ala hamudon no tulang perpudi. Hamudon apa apuho beremunaodo borumunaon. Perpudi maano kamu hujuh kami. Songoni maja upangidong kami sangap. Dihamuna tulang nami marga sinaga. Dot ropong amuna. Mersuara jarajai. Mersuara tulang sinaga. Marpundoho segiro sinaga. Dohot hula-hula nami saluhuna sia dohot bonanari nami. Dohot hula-hula nami akan namorhamarangi si haloho. Sali masuk mau na tulang. Dohot molo tulang rorobot rap dohot razai dan noni mereka sinaga. Sokoni bau pagida kami. Dihamuna hula-hula nami saluhuna. Radedo kami majalo di harorone razai. Imarilas ni rohata. Namangalap pasu-pasu pardongan saripion. Anak tahun dok parumeta sian bagas joron itu hatta. Anggiap matutu tutikin anang ro ditangiang tai dok pangidu hatta. Di pasu-pasu tuan manasida gabe keluarga nadenggan. Keluarga na berbahagia. Jala keluarga sitiruan di tonga-tongata lumobima di jolon itu hatta. Selamat berbahagia madihamuna dua. Tua lala, tua sikorung, tua anak, tua boru. Naulo mangihut, naulo pangihutan. Dongamu sahat tunasa rumah tu. Matutu. Ini manang do dia paraku di son do aka kita si keluarga besar. Sudi hamu aka paraku sudi di son. Saya pasu-pasu Tuhan mak. Penggeng sarumah tua tutikin aneng ro. Pehut-hut aka. Yang aku tahu do aka pinok parta tutikin aneng ro. Tusong na peharono nami apara. Songon dia penong nahu pasahat tami.
di panupahyon nami di ulau tahun las marohani badan las rohani to di matutu otik sipir ni to di gunang silas ni roha song ninang do ulo suri-suri gajangan nomang yutok kula ulata gajang barita gabi di parometa do anak ta nang dihamuna aparaku do sudi keluarga besar Butima sama turazani ulai-ulai perlu beha tahonon tahubani Tuhan alani ibe pebata kesempatan dan kesehatan ahanggohan nami humban si haloho satabi bas malungun tapi hurasa mengerti dohi tahun notikotik ahubani ready selamat berbahagia ya Pak ya semoga cepat dapat momongan jika ingin tahu datanglah ke Pelebuah siapa kami oke song naim hata nami terima kasih Mak Molatin rohata tu di bata perdengan basa nama alwasita marlas roha di bagasa partikiasa darion mulai siya nama muka saat tu bagasan partikianon berdalan jala tulus do ulau tau di bagasa dame do holong nasihat Tuhane sada do pesan dame Tuhamu totong ma taingo makamalateo saluh dengan di Jehovah naong tapor saulihon di gulut tol lumoy ma di bagasan ulota di bagasan partikianon. Jadi mula kami dihamu keluarga si bola secara khusus mengantin tangga palagudang besidohon namin ay hai pedang dayat tu si hai makatay ate jala hope ra antara kami dan dido boy do kita master dan secara jelas lain jelas buita deho nion tulang ni bafam jala tulang dia pungupe tonggoy mana alay dohok dohami tong hami do sada do tongi asa motong pote mula hami parsamo sirdo anggoda bangon persimar lubuk jadi mula do mula nando ni boda pasugi muna buy do hita baju pesyete jadi tangyang nami tamat tadi bata say gabe rumah tangga na denggam mahamu di tonga-tonga ni marga Sibulod suang-suang do di keluarga ni hula-hulam marga Mando Pak. Jadi saya dipasu-pasu Tuhan ni mahamu marurak hutoru marbulu tukijang mangerbak kusiamun mangerbak kuhabirang maranak marburu jala donga mumay saur matua. Jadi mulo hatana sepe sidohon nami itu tuho secara khusus Tuhan pendadu pengantin odo. Dia ma dipanggil durham nang benon ni istrim tuho patu pa may parjur. Song-song ni masih balik na ho buru hasian. Dia ma dipanggil durham nang benon ni sinoduk tuho patu pa parjur. Belum nang ko senyum tu suami bereng dipanggil durham lepar masih nu perjolo. Song ni masih balik na. Bulu-bulu tarulid di rumah tangga dong percekcokan. Jadi saya ada pesan rohani na bodoh na sepasaton nami tamu jala anda pe uhal hamu yang berhiti-hiti hatang di bata Galatia onom ayat 2 ido argana arta namarga jala mutihan namarga boy pasaton nami nagabe ojahamuna di bagasan nama muka rumah tangga sadarion jadi doron nami masongang ido na tua-tua tabuar benar teh ido nang ulo ni malaya sedahata ida ni mano masutu sahorok do sudi. Oh itu, jadi hatai tabay mak. Jadi, mula di Tuhan, mula nang kita salukna tarlumobi, dileku babitang, do itu do akaleku salukna atas kerjasama yang baik, pesta model do denggan, jelas roh mamereng. Jadi, tuleku pe di bagasan tikyon, lai ready, do itu semangat jalalas roha. Jironokku tu beraniba ready. Bolon boto-boto kuaran mi bahasa Inggris doi kan already selalu siap. Ido ertina. Do pengertian na asa baga rumah tanggam ho ikon siap. Munang asal percobaan no kuarida bereda. Alana bolo pacupai kita do tulang gaul siling do kita komunikasi akan nating. Jadi pengidu aku selamat berbahagia, sanggia ma Tuhan mengatur rumah tanggam, maranak marboru maho, jelas torok pinopar, hidup pangidon nami, unang song papa do oma, bahwanan alakina dua, di bolu-boluinan marboru saplonom, maranak saplan, ekol song hidup pangidon nami, asarong marsogo pacupat dong amuna,
martaropo. Jadi songoni mak selamat berbahagia lasroha. Jadi engkau masalah upasa basak ma tu bapak. Masih boleh habis itu, tapi dong tinggal nanti. Jadi adong hatanya itu sonot tarik tu rumah tangga non jala idona tahirim asar rumah hijau ini jumpa ke rumah gorga di bagasa per rumah tangga muna saya di patu pas rutu hatta mahamuna manuhun anak na bisuk dok boru na patas marroha. Betul. Sepet nabu pesat tabi uli jala las marrohamu. Hatanya tetap tulang jalan tak dok kamu tamu atas saya dipamit tak kita. Martua ma dewata marsangak mahita salihuna akan namar si haolongan di bagasa satu turun dalian atau. Jadi di hamuna sok sone di hami salihuna mas las niroha di hari naulio di bulan dari ganon nama jalo paso-paso parbagason songon marpahopu man hami boleh saling-saling tutur sanopu omri hami ma paribawa temarna hopo jadi las rohana nama jalo paso-paso parbagason kamuna sajoron itu hatta mulham madokon mangodolhon angkiya masirohan itu hatta sulu-sulu muna main nagulab tukok muna main naladit. Jadi beliau medok pesan terutama ikut kamu na dua dong bersiroha bolo dang dos roha muna barong doaka persoalan di rumah orang pikir hawa ke keluarga ibaratnya songol naik ke mertua songol ini nak ka perbatang turu hamuna dua do intina bolo dos roha muna di bagasar rumah tangga muna mersangak makan atau tua merlas roha. Jadi maksud itu sih sadar roha muna sadar bakilalan. Jadi bolo kami menghidup marga sinaga songot tulang ni tulang mon si buat sangak ma ho itu di jolo ni keluarga ni marga si pulun hope pengantin bawa si buat las ni roha ma di simatuam bolo haroro nami bolo songono pinoper ni palupak semarai mahami ima naporu nami manuan ompri opung muna jadi bolhan madok ketua muna sadama roha muna songot da ini aik asa bulung ni ziyor ma tu bulung ni bane-bane ho ngati bawa si buat tigor maho alai bolo ina penganti boru si buat dami ma asa dawo pasu-pasu ni Tuhan nasa kabi dapat mana ni luar muna zupa nani jalan muna jadi donon nami mulai pasal tabi non songona kaulos nagajang dok nahapal pardalan di tangyang nami mai Muhammad Tariwata gejang mau murmuna hafalak kapasu-pasu ni Tuhan ta salam muna tu arah mangiut asa dahono ma songona nama tua ador haruka ma tugu-tugu lobu nang sorma tua mahamuna dua satu namar nini satu marno batu gitu paopo satu balala tu basi korong di atas ni purba tua tu anak mahamu tua boru dong amuna mai sorma tua jadi hamuna be di lain nami seluhuna mau lihat di hamuna kepada kami tempat nata jamna dos di hamuna ke keluarga ni marga si bulun sadar hamuna marsi amin-amina kamu song laban ni gaul mas tukulon song suat di rubian asa donon nama balik teng mabagawi nanita buat abuan hari muna do gawi seluhuna namar marangki dok namar iboto namar boru asal mata kas mar sekololuan ye matu tu je balu sono pipero namete las maru amate bolo hita au se hingok di terutama tu kami perlu basamarai bolo pinoper ni opomri seluhuna yana iboru tongdo ingot di kami akaula-ula muna kami bolorong na orang lebih dah aji hamuna babu hamuna asaboy tatotong songon sadahita tujulun nyari songon ini masih dahon marang amaliate horas ma Amang permusit nami sahabat-sahabat kami perbuin di tangan nami marhite ulus nagajang ulus itu rabu diruhutnya keperadatan pilih damang moso ede pemujun nami itu adupan di bata di bagasan partikian apa namang
Jadi buat Raja nami diwaga seperti kenon. Adorang serodo pehami. Pasahaton akasobanami la warudo pekamuna. Dohono nami jalapon nami ma. Salhuna kapaso-paso na pinasahamuna. Tuyana kon nami dohot paromain nami. Raja nami perjolo si dohono nami. Hatanin na tua-tua na madok. Batahin di perbabon na pia di gadu-gadu. Denggam may bayanon hot mertonga di jauh. Sudah ya kapaso-paso na pinasahamuna. Apo nami may mertonga di jauh. Asa tutu may nadur ti orang na lote. Tutu mahata na pinasahamuna itu yang nakon nami do paromain nami. Saya unang muba, unang mewose. So kani mahata nami, molotong na mula penor raza ima dapat bagas muna. Raza nami di batama na mga rawote amuna. So kani mana kami tininggal amuna, sa itu hata matotong na mga rawote. Alani ba raza nami, atur hamuma berisa muna, asa rohami pasahaton na kasopani nami. Ale perjolo si dohonan nami, hata nito tuai na madoda sudah pudunya susako gabi palia, ta sudah bina di tangan. Molo sosadia alani marata na mirade mamu roita amang pangguar perkosi nami dapot amang raja ni namalo asabor hatami madapot raja ni ula nami on nunga takas di pati hudamang di padohan nasida nakin nunga di ron nasida akan na hoparto perkelegonna alani ma takas daw pati utami di raja ni ula nami saluna hatani na totoy na mado silakan di pining tu silakan di coring parhela na pinacingcing do kada bangon parboru na pinabangoy baing godang na ho pertusi godang sopa mabay godang sopa ulang cumarete godang sopa mabay marbari sama ita siya tulang taman yon no na dia no tulang sitio mana na siya tiro oro udah sana
biasa las durhat tadi bagi seperti keno dinang sun kita masih taribaran dia karuh di paradaton. Las durhanami mernida harromu di bagi seperti keno. Asatang yang nama itu amat tadi bata saya ditabai Tuhani dia mau kepas pasuna sinur mapinahan olo matano ulamuna. Matutu. Sama do ina tua arirak do nomor halto dolo do nomor rewean. Horus mahmina majalo kerajaan hula-hula muna tang yang nama tempat tadi bata silopi gadama di hamuna. Matutu tulang. Siloboti mami. Gabe rasa nami. Asa sa na ulit sana dai ka pagka mo sa tiyo sa tani ba naman. Tulang si jalo titi marakup merkasinaga do terasai tulang nami si tulang dorobon nami mereka berubah sahli masuk mamu tulang. Iya, baru nami. Baru pasaton nami ma tu pahopu nami. Soalnya ma tatang atur ni ulos na sebonon nami. Gabe rasa nami. Pen, nasiam sada hubani orang tua, sada hubani panagolan. Isi mana siam hubani orang tua? Songonom monya tulang. Rasa nami upeng dah kami sangap. Ulos nami ondang ulos kolong artina. Olo. Ulos pasatoti ase sada kalaki. Jemo ulos kolong perpudi pe. Oh, gabe. Olo tulang. Sada hubani pengantin, sada hubani Olo. orang tua. Maju, kon pabingkon. Nyama baru. Anggo isi malungon marbulang maho. Artini bulang sorma tua. Tading maha posoon mo doma matua o bani ponorangon. Ondo artini ay baru. Iya. Rosi gotong pepa ready. Asa hot maho ipermatu ammo. Unang pingat-ingat binaposo. Gak biasa ada mahmu ipasu-pasu Tuhan nanti. Iya. Lampale. Iya. Langsung kipi. Mana saya mulos nih. Ya onulos rapu, sikacang rapu. Anggiak maju kosan, Rodiarno apa, Parihan Rim apa, baik nulos nih, ya nabe, baik ma, izom mas sekalian, pasti anak siapa, unang lalak kita tadi berbuat tuh, Uma, ulos no Uma. Iya. Baik, mundur lebih itu. On Bapak, humban itu ulang. Masa si malungon ni Bosipir. Asipir matoti. Lucu-lucu matong pangomongan. Sada matahi muna. Moloon dang bojualon ipabalga do alam mo orang dana mau dijual tapi tuar mo se umalga gitu matutulah hamba tulang magadupan ipa lo langsada tulang mo hamba tulang hagadup iya. Baru namanya on. Oke. Baik boros pir. Baik nasem boros tenger nih. Akhirnya hari mundur lebih tak. Baik boros pir. Matutulah.
sehat-sehat, malah syukur. Lang adong nahurang be. Dapa? Sehat-sehat kau dapa? Oke, mundur kita. Asa berpodah lobi itu bani leta pakombo tota, rasu bani panokelata. Jadi mari kita koni jondo totong nami. Nasiam tulang nami purba. Nasiam minyak kokan nami pertama berpodah di tulang. Bahan nasiam. Jadi hanami perodok dia sebelum doh konang pa rotua na rotua ijok kanami rotulangmu naima nasongon mangalean ulos si kajang rabu ais tong masay kajang mamurmuna las marohamuna mamake na ibon namion so ni muse ibu kami do muse ima sarung nalaho tu si bolon molo adongan no kerja nami ima tulangmu doh kerjamu isi maduami kejapoki omma pakai dah jadi ibadaskan nami ma ima siluah namion saya las marahamuna unang iberek kamuna sian argana tapi berek kamu ma sian yasroha nami jadi Oma sekalian mah pengantin besan. Sekalian. Iya. Sikamun ulos nih. Iya. Bener sampur setengah nih. Oma burat bir matu tim danangda saya dapat pasarian manang tu dia malau oke mundur mana siap manang hape luli hamuna saya dapat amma sa persaulianda oke mundur mana siap sidong malobe mangulos sesara ko kita si Bombon ni Pariban. So ngani mati mong baru. Si Bombon ni Pariban nom makan. Di perlu cuma atau kita terima kasih bagi Tuhan alani bodoh kita sehat-sehat das ku bani bornginon perlu cuma au marsa ku bani pahop punami ay mana majalo pasu-pasu siat Tuhani jadi anggo opung makatao ku benni mana dua uti dasa sada holong hamuna marna dua-dua rajik kamuna marminggu rajik kamuna mangula ulam muna asaboy hamuna sebagai orang sukses. Jadi kalau ini dona boy atau honok kutu hamuna dua apapun nami tu berekku omak siro tua doho bapak siro tua malas mahurni manang malas mahurni apa taba tukot saruma tua nima jadi bagasai au marpesak bini mana dua halani doma taba tukot saruma tua on dua do genteng ni on sada maai rama tabba hasoman pangurupion rama komani tabba mahoma bilangan nima ijabu jai bagasai pade mahanima membuat uhur ni parumen nimon ima boru pandoropa on asiboy tongon sidea mangihukon songon jejak ni mana dua anggolang diarkan ima mendidikon ima apa opukuna duon kurasa
lang boy songon kinerja ni alakon. Mebegay ni mandadua inang malo-malo mahani ma. Hanami pe malos urnami. Ang go sukses akin halakon say korjat taon. Jadi di bangsonay hatakon. Terima kasih Tuhan. Pilihan kita sehat-sehat. Hifas-hifas kita. Das tujuan pestaon. Ya hataku pertama ay mahuwi botonami ay omak si rotua. Mak rotua malas maur muba. Memerjauh si redion. Menaik pangkatmu. Tokin nari marpahopu mo. Lebih naik pangkatmu. Jadi bagasa intina hanami tulang si redion. Na penting sehat-sehatan ni marong tuana. So naikilay nami si Polon. Ay sa pangituan nami. Sehat-sehat kan ni madua. Ajar-ajari geleng mon, do permemon. Ay mahataku bani mana dua. Hataku si Riyadi. Panagulaku atap bere nami. Ready. Ang gohohin ang mercerita pa. Ubaku tulangmu. Melodo memang kopia membuat pernizabum. Asunai ni kulin ceritam do. Ang guburu ni hamay au tulang. Iserek-serek makin mamak namian. Memang pas. Iserek do mamak mi. Ang kepala buruku ibu aku. Pasti iserek do. Ikido lalap. Jadi malodo ho. Jadi sunaya ke buru nami. Baru anggo si redion satonga doon tapanuli satonga si malungun. Jadi buru nami harus ibu atau marbas si malungun. Wahakon lang ibu atau buru nami onde bihutan nami dia. Jadi ot tulangmu di dua, ot camat, ot pangulu. Boy maro hujay. Tulang. Modal ku tulang. Mamar pisang aduk bapa mar tiga-tiga. Hata pijam. Bodoh hata pijam. Oh tulang mu nasa doon. Oh keras doon. Tulang. Peringkat kujawa mi tulang. Jadi gua hola hata doon now. Jadi na penting ku do kubam ready. Usahakan berdikari sendiri. 2 bulan 3 bulan non hubo do. Berdikari sendiri artinya songonon. Jangan campuri ladang ni mamakmu. Baik ladangmu. Ay baru mantap. Harus berdikari sendiri. Alani tulang pak do makata songonay. Angko maringori harus maringori do. Harus maringori do. Tapi maringori na diar. So naiki buru nami. Ada perselisihan sedikit. Janganlah mengadu langsung ke si Bolga saudara kami. Jangan. Lebih baik ke Safoki Serib Dolok. Udah dipukul aku. Langsung diteror si Redi. Jadi songonay ma ase ibekon
tulang muti disudia hatana. Terima kasih. Terpuji Tuhan, iberedo panorang hubatan ajenge sadarion. Mungkin sadarion malas matumang urni botonami, sunai homalay nami, halani terpasu-pasu ma si ready sadarion. Jadi mungkin kubani si ready, kau hebat ready. Hari ini kau tunjukkan janjimu di hadapan tulang. Kalian pasangan yang serasi, duduk sama rata, apalagi jongjong rata homa. Ya kan Ridi? Pintar kau. Nah zole hudokon, adong dubur di tulang dari gazabokki, adong pramugari, adong IBCA, adong sian, pasibol ke dia tulang di butong. Tapi cocok, serasi kalian ya. Jadi maklum masyamleh, sonai homani Siredi, tulangmu mungkin buat hodokan rock and roll dohan ami genupan. Jadi sonai malobe halani waktu mungkin adong dope waris kosahap inang. Ay bani inang, bayan paribang malobe. Terima kasih. Ya, perlu kita katakan terima kasih hubani Tuhan ala di ibere dona jenges ari sadarion boy ganu torsaga nu horjata hampir selesai mak. Jadi kata nami na perlu be hubani kakak nami pakokaha selamat mahubani nasyam kaha domero sayur matuan nasyam proseha nama nasyam semakin merapat terus rezeki. Jadi kata nami hubani anak nami pakun parumen nami. Kunci rumah tangga itu cuman ada satu. Saling menerima dan menerima kekurangan dan kelebihan. Jika ada kekurangan anak kami, jika ada kelebihan anak kami, parumen kami harus pintar-pintar menutupi. Itu saja. Terima kasih. Jadi izombaya kakak adong di patupuhan nami lebih kurang on 50 juta mungkin. Mungkin on mahaganup pangurupian ni tondong tak haganupan. Jadi mungkin tak tutup do haganupan nombor nginon. Anggo adong nahurang. Yakin na pasti tutup. Halani lebih kurang 50 juta pasti tutup. Jadi halani ay malas mahurmu manjalo honon. Aser lambin ro semangat na hohanjon huatasan. Terima kasih. Jadi bani permusik nami pema iberi hanami on ben hamlo jam musik na. Iya, ima bani paribantane. Jadi das ni bual nami. Di hamuna helak anggia matutu di bere hamuna pipason siat Tuhan ni. Sehat. Dapat rezeki itu juluan nyarian. Asosongan hata nama Tuhan madohonon. Hadur-hadur kamen ini patuku-tuku lopu. Ionan ni gapiri. Nang sorma Tuhan mau helak. Doko boru. Saat tu nomor pahopo, saat nomor nono, saat nomor ini. Matutu. Atas utia be ulos nami nang.
unang toriko ba ni tipis ni. Tapi malas ni hur namin matorkan ni mata. Oh, to lang. Jadi so ni do hataku ba ni si ready pakon ni boru namin. Pahopo anggo nami opong do iluzolin tulang. Jadi bagasi sadam matahim muna. Takut akan Tuhan. Cuman itu kunci rumah tangga. Asal takut sama Tuhan berarti rumah tangga kita itu serasi. Kalau ini do pangituan nyopong. Jadi yang dia matutu songon hata nama tua-tua matok mula opong marpangi dua tutuan debata makuling mata gading rap dohot palu-paluna. Tibu mahamu mangabing-abing jalab awama buha baju. Matutu tulang. Jadi songon ima asibek kami ma ulos namit ulos golong. Oh, tulang. Nama tua malu memang penulos kolong mermusi tidak. Nasiam ulos kolong menjuah-juah asik koras-koras kita genupan. Gabi amang gabi.
Tidak honor. Mahami panahaton akasopan ihum nami marido pekamuna raja nami natulang molo tuk semua dia pinaboy terpato pahami dang na pakai hami holit dang na pakai hami tois la marido pekamuna kaulo rami alai molo tung tois toka da pakai hami molo tuk kulit pertanyaan na gomos mahmu asa dong la pasang pekamuna hanot tujulan nari alani raja nami dohono nami hatane tua tak sudah purun ia sesaku kami balia tak sudah molo pe si berani tangan na susadia alani maraza nami marsia tur barisan nama jo razai tak nama dok kami asa roh kami raza ni berburu muna marga si bolon so memang gabe ya olo lain borot mahami manopa hula namion gabe mang laki ku pagi do hami do hatanya kana tua nama do silakan ni pinik tu silakan ni joring parhela kana bina jing do kada mangon parboru na pinayungoy lain borhat kami manopa nasida baik kota sopai hot baik sian musik itu baik sian musik kota sopai hot baik namang hot gabi mang gabi kota sopa
Jadi di jalo kami pasu-pasu namin nileo kami di hamuna dibagi hok kamu do pacariam muna di kami anggia matutu Tuhan dewata masuk-masuk saluhuna diaka neula muna saya itu buma tutu bisa muna saluhuna kepacarian asa tujuan nadon rominggan nahita namar gula buru matutu tulang di bagasani songan hata nama tua nama dok bagok namar halto maninna na tubuh di robian horas matutu hami hula-hula muna nama calo horas kumwa muse hamuna buru nami matutu tulang ando molo budi saya tutu ma pangit duat na tutuhan sa ni solo ma sa tuwatean sa tutigaras lumasa kita makalaskon rohatta maritegon marpasu-pasu Tuhan maritegon ni pere nami saya sahak maida tupang gabean sahak ma tupar morasan matutu tulang jadi songoni ma sakap nyata nami mau lihat gabe tulang jadi ini naruhan nami alalas magihun nama nalau papo muna pere muna dot buru muna mertongan di bagas naruh aku tur sekelia maraza nami upasa tami tikyo turazai pangapuan anong mo di jawo ang buru lo tulang jadi di hamuna bere nami buru nami rohami tulang muna nanaeng manugu hamuna aslang terlatih kamu di dalam di bagasan ni asitong sada di bagas tangyang ni tulang maritehon ni tugu-tugu nami asa katawa tua nama dok hata si malungon sinar sepadan ini marselewatan isi pangkat sapoki hanami tulang mangolesi badan tukan na bata matong-tong mangolesi toti matutu halan ni ay parmusik nami sihol matogon nami panukulan nami John baik mamusik ni alang-alang dari asebek kanami lihat itu balik ya Thank you.
kita hari ini beres semua. Oke. Lebih lama masih ada sama bulannya. Lebih lama masih bulan. Iya. Bapak anak Kerman. Ya pikiran. Biar pikiran. Oke. Mau berspirit siang? Pergi mau buka hari ini sudah kita dong. Iya, langsung buka mak. Kamu iya, kamu di bukan kamu. Dibuka rawa-rawa. Todi sehat-sehat. Buka kamu rawa-rawa nih. Ngomongannya burung. Buka. Buka kamu rawa punai. Pagi kat naik dong, pagi kat naik. Iya. Baru bulan saja. Bulan tahu jangan. Lah siapa kalau istirahat atau bermain? Apa bulan makanan bermain? Siapa pertama kali? Jangan ngontos pengapungan nih. Anami, sini nama. Berarti kita nggak masuk hari. Oh, kita makan perkara. Jangan bangun bersama. Sudah